Baju raga menghadap ke Gusti Allah. Yang ini layangnya, ini apa tuh? Yang ini layang apa? Selia. Jadi ya, nama suara dia. Isi gantung lah, kaplok. Bo, rato kececimpet ya. Krek-krek ngejo. Borang, kebo-kebo apa yang bikin lelah? Mau ya, suara cecimpet zaman pis bolong. Ada pis bolong pada. Ada, ada nih pis bolong kalau Kalau empat tahu masih ngerti udah waktu. Pis bolong empat. Pikir nak aningan tuh. Pernah ya. Tidak, kadang kamu tahu pis bolong empat? Nggih. Iya. Tahu kamu? Nah, ya oke gitu, kenapa? Patut gelah gitu, cepat gitu. Ngenahan tuh hari jatuh pis bolong empat. Ngenahan tuh. Beli apa misalnya? Bolong empat. Nah. Iya. Cinta gendang. Nah, dia sebelum-sebelumnya luwung aja ke dia. Kata gue, cekap apa cobek, kata dia. Kata masuk, ya, Pak. Mana saya kena jam malam kan. Ya. Lain jam. Yang gue lihat disebut, kita mau lihat nang bajaga. Kan mamangan, mangsa ke pajaknya. Hah. Bawa cuma edik jadi keluar ya. Rohani jasmani segar mulai ya. Katut. Dia nak lanjut habis bolong empat ah. Sing nak lem tuni yang ingat, Pak. Pas ngecil ta. Apa yang ben cicipan? Berpikir lah, di sekolah. Gin duit aku. Eh, isi tulis tak pis bolong tuh? Ai. Ai. Ada memang kalimat kita berpikir-pikir lah, orang Itu jadi berpikir adanya tuh. Sing pis bolong ada, pis empat ada. Oh. Ini zaman pis bolong empat lagi. Oh, ya. Eh, di cemblo ada satu ada. Oh, demen nih patut balik wayang sih. Ini ada tuayan benda. Sing balik ninggal ya. Sanggup dalam sing. Oh, dalam. Eh, ini kita suami zaman belum dapat. Lagu aja nih, mesuara berjuang berpikir. Oh, dah, belum dapat kan. Apa tuh kuku itu? Cinta landap ukir. Sing ketika ini kita baca. Apa? Di wayang. Apa tuh? Di wayang. Saja, supaya lah mulih. Orang ini keliran ngancam ya. Wayang mulih bener. Bener wayang apa ya? Cinta landap ukir kelentur tolu gungka kembali gua balik gajah tolu manis. Langkir tolu. Langkir, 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 pujut, pang, terus langkir tambir, melangkung mata. Iya, menawi perang bakal balu, gu, wayang, soal wayang apa? Wayang apa aja? Mulih. Mulih. Coba, coba yang ngaco wayang apa aja? Mulih sana. Wah, gelak aja waktu. Enggal tamat di sekolah. Enggal. Pantas waktu enggal. Guru. Orang guru. Guru kalah ya. Kalah. Lawan jaguran guru. Tapi wayang apa? Jadi wayang ingat yang tapi raba-raba nih jawab si wayang apa ya? Wayang apa lanjutnya? Di sana nya cocok gitu. Jadi dengar itu clear kan kembali. Dulu jak dalang, bapak tukang gener, bapak apa? Eh, dari ampun hilang kok. Oh, masuk bedog gitu. Clear gitu, nyendrak. Oh, yang hilang. Ya, sing nawang itu tuh. Baru nawang. Sing nawang. Sing inget ya. Nggih, tahu ya? Hah? Benar nggak kamu tahu ya? Kamu harus berguru, harus berguru kamu. Mau nggak dia? Mau gurunya dia mau. Rudra, Brahma, Kala, Uma. Si. Kala. Kala. Kala, Kaleng. Ai, Sukala rauh. Kala Ubu. Enggak, kala rauh dah. Mun biasa mencang, apa prediksi tuan. Oh. Mun suud ada kala tedun, biasanya raga makaleng, makalu. Oh, gitu. Oh. Punya aku kalau kodok. Ya, kan tuh. Ya, gitu. Oh, kala tedun. Raga ja makaleng, ja makalu, no, dadi. Aja gitu loh. Makanya ngerebek tuh. Ngerebek makalu. Contoh nak negara gogoh sih. Hah? Itu negara gogoh. Oh, mau kayak itu tuh. Ah. Sing itu Nyepi nak, ah. Mana nih? Orang lali banyak. Wih, kalau apa nih? Kalau kene, kalau gitu. Kalau apa? Kalau milu. Oh, jadi ini raga nucut itu termasuk kalau? Ah, oh. Kalau milu tuh lagi. Kalau milu nucut. Ini kan kalau milu. Nyak sana. Aduh. Eh, bangkat. Oh, iya, jangan dong. Wah, ini nak ketawamu, Ki. Gitu aja kamu. Kasihan Kak Tut, ya. Ngerti, nggak ngerti, ya. Iya. Oh, nak dua bahasa Bali, ya. Iya, ngerti sih ngerti, tapi kedek kan milu gitu. Apa ya orang ngerti ya, gitu. Ini ada, yang takut ini istilah waran, tuh, ada dong, Apa tuh? Catur Wara, Tri, Lawa, Jaya, Manggala. Oh. Terus? Apa tuh dia nih? Eko Wara ngaran dua. Wara, oh, kempet. Triwala? Triwala. Pasah peteng lemah sih. Pasah peteng kajeng. Aing. Mun peteng nak lemah, timpang sing ada sing kajeng. Coba sih jani, jani ada peteng mani tuli di undang-undang lagi kan lemah tuh pun. Iya, nyawa baru lemah. Pasah peteng lemah. Terus sana. Sing peteng tuh. Hah? Sing peteng itu. Nak peteng itu. Peteng coba witnya uling. Uling B sama dengan P gitu loh. Uling dasar peteng. Sing itu. Uling dija man tuh jadi peteng, dasarnya peteng. Peteng, peteng tuh. Menalih uling di weteng tuh napi artinya weteng? Yén W itu weteng. Ajak beteng. Beteng. Yén baingin ajak waringin, mari patuh lho. Men. Yén beteng dicari, lé. Yén beteng dicari kan mbak mesti yéh. Sing, menalih uling di kata wit, weteng, napi artinya? Weteng itu kan basang ya. So, tapi ada tulis akar kacau. Basah. Beteng apa weteng sebenarnya? Ya, ngisi. Beteng, sing beteng apa, Bang? Hah? Sing beteng. Pasah beteng kajeng. Beteng. Nah, ini apa artinya beteng nih sebenarnya? Mana begitu orang. Baik, dia di tanggal beteng tapi weteng. Pekan, kan? Beteng nih. Beteng. Nah, beteng. Yang kayaknya baca di kalender tuh. Beteng sama sih. Beteng. Peteng. Peteng. Lamun peteng tuh sing lemah itu. Sing lemah, betul. Ada kok peteng, ya, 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 lemah. Kayak ada menang aja. Angkal gitu, lamun peteng tuh sing lemah itu. Dia. Coba ya, lurus. Lemah tuh, anu. Hah? Lemah tuh, nduk. Awalnya, nduk, lemah sekali. Baterai lemah kan, nduk, ya. Singnya upload bahasa Bali. Masa gado-gado ada nih, dah. Lemah aja, Bu, kata. Kian mana apa nyaman? Iya, ora, iya, lemah. Lemah, lemah baterai ini. Indonesia. Oh, berarti sing peteng ya, kayak tangi nyawa tuh. Tapi lemah saja baterainya. Berarti sing peteng ya, ketang ya terus. Cek makaluan ada nih. Mau kelilit ada nih. Min itu. Min dia. Min enggak. Sing si min tuh. Cara plus. Cara ibi puas kan yang negak, mejujuk dhuwur peraturan. Boya bisa ya lah. Oh, bisa. Mau kena pengaruh ya. Pengaruh ke gonjek. Eh, Rut, ci berang. Itu ci mejujuk, awas culung. Kan artinya kalimat itu apa? Nah, tuh. Engkén Panglima tuh Pak Komang nih, Pak Komang ini nih. Awas si culung tuh. Diraga culung tuh Pak anak kena awas. Culung apa culung ini apa kéngkén? Awas. Ditulung apa tulung ini? Kan ada dua bahasa. Antara tulung. Tulung ya ulung. Ulung. Ya ulung tuh ulung menggelembung. Cerita. Lek ci berang ditu ci mejujuk awas si culung gitu. Si culung dong maksudnya. Artinya dok ke sini. Asal bepang dua, berarti uluk-uluk tuh. Tulung-tulung, berarti. Apa bilang uluk-uluk, maksudnya. Kan mobil. Buah-buahan masih uluk-uluk. Mobil. Iya, iya, kan kena. Kan kena jadi sapi dia ketut. Ada bahasa ya. Ayo, ada bahasa ya. Oh, bahasa tuh. Ayo kene, cet kamu keluar kira kalau kopi wae. Oke, oke, ada kopi pada. Tulung cinya, cisinya tulung. Cang udah nya tulung gitu. Nya tulung itu mau bawa kopi ini soalnya dah. Dia cuma bos cang alih tulung gitu. Apa tuh tulung? Sebilang cang magaé cang ini tulung kan anak gitu. Oh, gitu. Eh, tulung saja mi gitu ngangkat kene. Oh. Gitu aja. Coba antara apa aja sih dia. Tuh, cing nya tulung padahal saya ngai tulung gitu. Oh. Sebilang yang ngai banten yang ngai tulung sayur tepuk. Kira waktu tulung sayur, tulung urip. Ngudang nak tulung, tulung tuun, Pak Tut. Ngudang nak tulung bisa tuun. Nih. Ini antara tulung apa ulung, Tut, tuh lén, Tut. Ini ada pertanyaannya ya, gitu. Dia nak tulung bisa tuun. Bakak mengalih jawab. Engkén apa tuh? Karena ya tulung tetuan tuun ya lemah. Iya lemah ya ini. Oh, gitu. Lemah itu dadu bahasa Indonesia tuh. Jadi lemah dalam lemah, arti cara bahasa Bali lemah tuh lemah. Nduk. Oh, nduk. Nduk. Lemah, lemah, baterai lemah. Berarti ya won berarti sing itu tuh. Iya, ya tulung tuh apa ya karena tulung tuh ya tuun. Ya lemah. Lemah tuh dalam arti harus, kenyal. Harus ya bantu gitu. Sing kuat ya gitu, sing kuat. Oh, kenyal apa istilahnya? Kenyal. Makanya yang dia tulung lah. Oh, karena ya kenyal. Karena ya lemah tuh. Lemah dalam artian. Penyah ada ini. Masih ada sih. Ya, kan itu. Kalau pada sakti nah ya. Tapi si B terdesak ya. Betelu suang jurusnya. Nu sing ngidang si A ngelah. Nu yang ngelah jurus ben besik tuh. Tuh marang ngidang sama. Jurus pertama apa jurus bunga, jurus teratai. Dan sik yang ngelah jurus mustika tuh marang ngidang ulang ya. Lama tuh. Mustika. Mustika murah. Mesti kabur. Ya, tidak nih lawan terlalu kuat, harus tuh aku juga. Wah, harus mustika. Dilacur orang suruh untuk kayak caranya nganggon jurus mustika. Kayak cuma paling tak lain. Bang, ayo kene apa deh? Wayan, Wayan, Bang, kene. Interview, interview Bang Wayan. Eh, Pak Dut kamu nawang ya? Ini jurus interview. Gua tawang ya Pak Dut. Aduh, aduh, aduh. Ini nunggu-nunggu gitu jadi. Kan ke jurus nomor jago. Mesti kabur ya. Bo kena kéné taksu patut dah. Bo tuun ke bo. Iya, sedih patut. Coba patut yang kéné Pak. Nah, sing berhadapan. Sing ya, ya. Sing ya berhadapan deh, kabur ya. Pagi saling ganti, saling ganti jurus ya. Kabur. Nah, pesuah ada jurus tikar, eh. Pada perumus sesuai. Pak, Pak. Masih ngelah yus, Pak. Pak, ini. Itu jam 11. Mana ada dia kerja? Ini dia kerja lanjut terus. Lanjut. Ya, ya, biro kerja nyuruhin musuh dia. Tuh. Sing lah pertanyaan yo. Eh, ninga kalu. Ninga kalu waktu pangidang mesuang menjok. Eh, ini, ini, ini. Iya. Pesuang yang patut jurus nih. Pesuang yang patut, pesuang patut. Oh iya, sama aja jurus. Mesti kabur. Cecimpat patut, cecimpat patut. Cecimpat. Kalahan dia aja cecimpat patut. Pikir-pikir jurus, mati termasuk jurus. 5 kuang 11 patut. 5 celepang dadi 11 loh, nih. 5 telep dadi 11 tuh. Bang, Pak De, setawang sih. 5 kurang 7 udah deh. 5 kurang 7. Berarti 5 kurang. Kencang masih apa? 5 kurang 7. 4. 4, lu langsung kan 4 aja. Bin mang patut, 5 kurang 11 patut. 5 kurang 7, 7 ini jelas. 2 kurang 5. 2 kurang 5. Hah? 11, oh. 11. 11. Oh, ngelah di suang cunguh dua, jadi yang dia pilak tu cik deh. 5 nggondeng uang beres, kita kan sun tu. Kata ilmu ngaji. Nah, tuh tadi pembela ini. Pembela gua ngaji. Cak ada pengacara ya. Oh. Pengacara kata. Sing, nah lanjut, Bang. Eh, damping lah ya, damping ya, damping ya. Damping ya, damping ya. Damping kan kayak Mana leng kanan nyerang, leng kiri nyerang. Penghalang. Yan, kayaknya ane yang jaksa ane ya. Ini penuntut pengacara. Ya, udah. Nih, penuntut deh, Pak De. Angko apa nu paling gedé, nu paling luwung? Nih, Pak De nih. Angko paling gedé kuda, Pak De? Oh. Yo, boleh 9 tuan luwung. Boleh magaé luwung. Jadi ke magaé si rokok. Sambilan. Magaé, yo ngerokok. Ngerokok. Apa anda sejani ke kéné, ke di bulan Maret, bulan kuda deh kéné, dia Nyepi. Bulan Sio. Sesi kesango, Sio masih kéné. Oh, ya. Sana. Ya. Bo, ora ling semang kéné, ora tau pikir deh. Sing petakon itu salah, ya. Hah? Bulan apa Nyepi né? Sing sasih apa? Eh, sasih ya. No. Oh, sasih kuda kan. Nah, yang itu benar tuh. Sasih kesana. Oh, yang bulan apa Nyepi né? Bulan Maret. Pasti bulan Maret, kan Maret. Oh. Sasih. Maret. Sasih ini sasih apa? Maret bulan 3. 9 sih kenian tuh. Mana orang sango kan sio. Waduh, santai masih pas tuh. Pulas cuma. Si santai cam ceki. Habis. Ngalih patut kéné berarti dah. Eh, to kunci ya. Kunci jak raja. Kunci Inggris ada. Meceki ya. Ini biasa takon. Hah? Apa? Perbedaan kedas bersih ngajak kedas di kantuang. Apa, Pak Dé? Iya, iya, apa? Sing tawang tuh. Kamu tahu? Nggih. Apa arti kedas bersih sama kedas kantong? Apa? Kamu berpikirlah dikit, Gi. Berpikir, Gi, berpikir, Gi. Capek-capekin aja. Cari di Semidi nggak dapat tuh ya. Lah patut apa nih? Suak nih, suak, suak. Jangan takut ya, cari aja tahu. Nggak ada aja kayak gitu. Kéné jawabnya tuh. Seken apa tuh? Seken banget jawab. Pang idang ngembang, Bin. Mun kedas bersih, anu raga demen. Demen dalam arti, cara yang ada lulu, yang tempat yang pih kedas. Demen nanti. Oh. Jadi kita ya. Oh. Mun kedas kantong, bos yang sipil kantong das pernah. Uyang-uyang ada ini dah. Oh. Oh, oke. Gitu, kéto, Pak Dé. Yogi, Bang, Pak Dé. Interview, Pak Dé. Pesuang, Dé. Kamu harus jawab, Gi. Enggak ada, Pak Dé. Enggak ada. Bang, Bang. Kamu harus jawab, ya. Pakai sedikit berpikir. Enggak ada, Pak Dé. Itu ya. Sekretarisku. Ya, udah tahu dia. Ya, udah tahu nih. Bang, Pak Dé, Bang, Pak Dé. Kamu kan kerja di hotel. Jadi, apa namanya, tukang bersih-bersih gitu. Di dalam hotel itu kan ada cewek yang nginep sana. Kamu kan bawa makanan tuh ya. Sih, masuk aja gitu. Pas kamu masuk, cewek itu telanjang. Kalau menurut kamu apanya Apa yang kamu perbuat? Apanya menarik bagi kamu? Apanya yang menarik? Yang menarik? Nah, lihat itu. Yang menarik tangannya. Kok tahu kamu? Siapa sih tahu? Ya, emang yang menarik kan tangannya. Kuang kéné itu pada kuang kelilit deh. Ah, gitu. Dia apa?